Kuwa kane saa 8 tuzohuririwa. Siku ya 4 saa 8 tutakutania kwako. Muge muze. Mukuje huku. Ini kirangwa ku ntwaro. Niko na tangazo kwa waraia. Ntwaro shasha zitorewe n'abanyagihugu nizo buca dutorejo. Viongozi wapya na wengine tutachagua kesho asubuhi. Mubonye turiko turakurikirana ba. Ukiona tuko tunafuatilia hawa akijijwe no Mose wanayokoka leo, imaze mu vyetiranye n'ivy'imigambo, usiyafananishe na mambo ya politiki. Twe dukorera Imana, sie tunatumikia Mungu, tugasengera abanyepolitiki, tunaombea watu wa politiki, kubera igihugu atandongozi bikunda. Nchi bila viongozi haiendeki. Uburongozi buva kuke? Viongozi natoka wapi? Uburongozi buva kuma. Viongozi wanatoka kwa Mungu. Tugere gusenga Imana. Tunaenda sasa kuomba Mungu. Twese tugiye gufukama. Sote tunaenda kupiga magoti. Databusha, Baba Mwami ukomeye, Mfalme mkubwa, niwe waduhurije kuri uno musozi, wewe ndiye tukutanisha kwa mlima huyu kugira dusengere igihugu cacu, ili tuombee nchi yetu, dusengere indongozi z'igihugu cacu, tuombee viongozi wa nchi yetu. None databusha, igihugu n'igihugu c'amata n'ubuki. Sasa Baba yetu, nchi ni nchi ya maziwa na asali. None turavuza ati databusha giheza. Ndio tunasema Baba, ubariki nchi yetu. Waragihezagiye ugiha databusha ubutare budasanzwe. Ulibariki ukapatia dhahabu isiyo kawaida. None sega w'amahanga ndakwinginze ubandanye ugiheza. Sasa Baba, tunakuomba uendelee unabariki nchi yetu. None ko wamaze kubikora, hivi sasa ulishayatenda, ko kigiye kuba mwinja, kuwa inaenda kuwa hemo chakula. Hezagira sega w'amahanga indongozi. Bariki Mungu wetu viongozi. Indongozi databusha washize imbere yacu. Viongozi Mungu ulivyotia mbele zetu. Uhereye sega w'amahanga kuri Sebarundi Generale Ndayishimiye Evariste. Ukianzia Baba kwa mkubwa wa rais wetu Generali Evariste Ndayishimiye, no kuba mufasha na wale wote wanayomsaidia kugeza kuri nyumba hadi nyumba 10. Bahe databusha kuja inama n'ingingo, wapatie kusikilizana, barinde uwoza batobera, walinde ule anayekuja kuharibia, barinde uwo bavuga nabi, walinde ule anakuja kuwasema vibaya, uwo gwanya uburongozi, huyo anaweza kuja kupiganisha viongozi, uwo ntakagira ikibanza, huyo asiwe nafasi kwa nchi yetu. Wahezagiye abatuye muri iki gihugu cacu, ubariki wale wote wananchi wa nchi yetu, abagiye gutunga amamodoka, wale wanaenda kuwa na magari, abandi bagiye kugira amamangazi, wengine watakuwa na magaze. Barinde baha umutima wo kuzovyitwara mu neza, ili waona roho ya kuipanga vizuri, bahagakiza gakwiye, wapatie wokovu ya kweli. Turaza amahera aragoye gutunga, tunajua pesa ni tatizo kuzitunza. None turakwinginze, tunakuomba sasa, baha amazu yo kuyabika, wapatie manyumba ya kuziweka, baha ubwenge bwo kuyakoresha, wapatie akili ya kuzitumia. Nabonye amahera agoye gutunga, niona pesa zinatatiza kutunza, kuyabaha wavyemeye, kuziwapo meyakubali, kubaha amahoro wavyemeye, wapatie amani meyakubali. Turakeneye umusozi, tunahitaji mlima huyu, n'iyi komine duhuriyemo, na hii komine tumekutania hemo, izibi komine ya karorero mu butunzi, komine ya kuonekana, izibi komine ya karorero mu banyagihugu baciye ubwenge, kwa watu wote wako hapa, izibe ikomine y'abamiliyarderi, iwe komine ya watu wa mamiliyarderi, izibi komine ivugwa neza, iwe komine ya kusemwa vizuri, ibi komine yubaha Imana, iwe komine
ya kuheshimu Mungu. Reka databuja Uburundi bwacu bwose, acha Mungu Burundi wetu wote ubuha amahoro kuvako, upatie amani itokayo kwako. kugira ikibanza ca mbere vy'ukuri, acha uwe nafasi ya kwanza kwa kweli. Kwa bantu wabahaye amamodoka, kwa watu wawapatia magari, tusavye n'igitoro naco, tunaomba na mafuta nayo. Bantu bose ngo igitoro kirake, watu wote wanalia mafuta, ariko ndazi kushoboye, lakini tunajua wewe unaweza. Muri uyu mwaka, kwa huyu mwaka huyu, imirongo ku ma station turayazi, kwa ma station tunakataa. Reka twereke ko ari wewe wari kumwe natwe, utuoneshe kama wewe ndio ulikuwa na sisi ugukora ibitangaza, kwa kutenda miujiza. Urakoze ko vyumvise, asante kuwa unayasikia, urakoze ko wabikoze, asante kuwa umeyatenda. Tukengurutse ubw'izina ryawe, tunashukuru kwa hayo katika jina lako Yesu, amen, amen. Tugiye gusenga turangiza, tunaenda kuomba tukimaliza. Aho Theogene acabasezeza indirimbo imwe muri komunata, pale Theogene atawaaga kwa nyimbo moja, nitubasize mwenyewe, hatuachi peke yenu. Imana dukorera isigaye ngaha, Mungu tunayetumikia na bakia hapa, kandi niyo Mana igiye kubakoresha, tena ndio Mungu anaenda kuwakimia. Mugiye kuba badasanzwe, munaenda kuwa watu wasio wa kawaida. Mani bakwiye kwa gasuzu, Mungu anawatoe kwa dharau, namwe na nyinyi muze muba abantu beza, muwe watu wazuri, abantu bakunda Imana, watu wanayependa Mungu. Muri iyi minsi 3, kwa hii siku 3, bize bigaragare, vijulikane ko ari Imana yari ngaha, kuwa ni Mungu alikuwa anafanya kazi hapa. Tugiye gusenga turangiza, tunaenda kuomba tukimaliza. Theogene acarimba mu nyuma, Theogene ataimba afu anawaaga, abahimwe awapatie moja. Sitatu. Ibigeragezo yayumvise, ya kabiri, ya pili, wako ayakubita wa ni sawa, ari inyuma mushaki, yes, iratsinze. Reka rero turasenze turangiza, acha tuombe tukimaliza, uko nitugaruka ngaha, kuwa tutarudia tena hapa, tuzosubira kuonana, tutarudia tena kuonana, tugiye gusubira mu gisagara cha Bujumbura, tunaenda kurudia huko Bujumbura, ariko mumenye ku iyi komine, lakini mjue kuwa komine hii n'iyi ntara na hii mkoa tubifise ku mutima, tuko nabyo kwa roho. Turashaka abantu bo muri iyi ntara, tunataka watu wa mkoa huyu tubereke Imana itabara, tuwaoneshe Mungu anayesaidia, vya bindi mwizera, yale mlioamini na babandi babahera, na wale waliowadanganya, ngo Imana nitabara, eti Mungu asaidie. Mwandike itariki, mwandike tarehe leo, zogaruka mushinga intara, narudia hapa mkishuhudia, ati narayibonye, kusema nimeiona. Mwana Imana ngo zaba Sauli, hapana kusema Mungu ya wakina Sauli, hapana, tugiye kuvuga Imana z'abamupenda hari, tunasema Mungu za mpenda pale, tugiye kuvuga Imana z'abantu zavuga ati narakubonye mwana, sema Mungu nimekuona. Yese ndababona muri abanyabwenge, yote naona mko watu wa akili, nukuri muri abanyabwenge, kweli mko watu wa akili, siko ni kweli. Tudoze kuboko kw'ibubafu, abazicura mkono, mwakira ivyuma, carimba mu nyuma, atafika naimba baadaye. Sasa guhindukirira mugenza umubwira ati usanima, ugeuke mwenzako mwambie unafanana na Mungu. Chaduse sasa tunaomba, ira mugenza watere gusanima, ira mugenzi wa watere gusanima, hindukira umubwire tere gusanima, Bana ya Abrahamu Imana yawe, ira mugenzi wa watere gusanima, ira mugenzi wa watere gusanima, hindukira umubwire tere gusanima, Bana ya Abrahamu uryohewe, ira mugenzi wa watere gusanima, ira mugenzi wa
Data Bushema mushobora byose. mwenye uwezo. Ngaba baradugije ukuboko. Wanapandisha mikono. Barakweretse. Wanakuonesha. Ko ari wowe Mana. Kuwa ni wewe Mungu. Wejeje kubaha amasezerano meza. Kupatia ahadi nzuri. Weje kubavuga ko ugiye kubazamu. Sasa kuambia kwa tuwapandisha. Banditse kuhera kuri iyi tariki. Waliandika tangia tarehe leo. Bemeye ko bagiye guhinduka babaye abakozi bawe. Kubali kuoneka kuja kwa watumishi yako. Nawe wemeye ko ugiye kubaha umugisha. Na wewe kubali kuwapatia baraka. Mu mezi 5. Kwa miezi 5. Lakini nze ngaruke mbaba bashinga. Waone wakishuhudia. Ndagukengurukiye ku bikorwa wakorera. Shukuru kwa mambo yotumikia hapa. Ndagukengurukiye kuba wakijije ingwara. Shukuru kwa wale walioponya magonjwa. Ndagukengurukiye ku bisigo wiciya. Shukuru kwa mapepo uliyouia. Ndagukengurukiye ku barozi wahinduye. Shukuru kwa warozi uliogeuza. Ndagukengurukiye ku bakijijwe. Shukuru kwa wale waliokoka. Databusha. Baba. Ndagukengurukiye ku buzamuye. Shukuru kwa wale unainua. Usezeraniye ihanga ryawe kuri iyi nziza. Watu wako wanawalinda njaa. Ko batazosubira Kwa gusoma. watarudia kupata njaa. Ugiye kubambika. Kwa wanaenda kuwavika. Bikore. Yatende. Uko wabivuze. Kama vile uliyowasema. Ze tugaruke tugushime. Turudie hapa tukikushukuru. Urakoze kuvyumvira. Asante kwa nasikia. Aho bagiye kuja. Mahali wanaenda. Ubarinde mu ngo zabo. Uwalinde nyumbani zao. Aho bagiye kurimira. Mahali wataenda kulima. Zubahezage. Uwabariki. Aho ibyo bagiye gukora. Yale watatenda. Bize bibabera umugisha. Yaende wakwe baraka kwao. Abadandaza basubire badandaza. Wanachuruzi wachuuze tena. Batagira akazi baronka akazi. Wana kazi wapate kazi. Zengaruke bose bavuga ngo wote wanasema uliyotenda makubwa. Asante. urakoze. Asante. Ibyo tubisabye mu izina. Tunayaomba katika jina lako. Amen. Amen. Ahejeje kuririmba